Studija Tanka piedāvā bērnības sirdsēstu un prieki. Klausies, mums vienam otru jātelpa, dzirdi? Draudzību un nodevību. Dēkas un pārpratumi. Kas tev notiek, mazais ķēps? Jaunajā spēlfilmā Mamma, es tevi mīlu. Se tuntui huumillain. Juttelee vai ei koskaan kenenkään muu miehen kanssa, niin kuin se juttelee minun kanssa. Olensin pilvien, mä hiekkaan rakensin, kun vielä tien eteen rakkautuin, mut tiennyt sitä en. Kun riensin ja auch verheiratet. Das ist doch nicht dasselbe, ja? Sie kriegen nicht von uns den Samen, das ist verboten. Und willst du, dass ich es jetzt beende mit Flo? Würdest du es?